Kiman viewers khan, aru especially ami la family members khan, after long time, Mon te kauri kata ban kuri di kena, last year 2023 pra he ban kuri kena, ajikali major te itya toh kauri mangso Mon te bi kati kena shuru hoi ase. Etu kauri ban hua toh ama khan pura Nagaland te ban hoise. Etu kauri toh ama khan jani ase, dam karne, dam komti hoise, dam uthabo lage koi kena, bishi kotha ulai kena, bishi din toh, bishi mohina toh eneka ban kuri kena eneka thakise. Toh kauri mangso khabole mon hoile bi upai nai, napai, eneka thakise. Toh itya toh government pra kotha milai kena, itya toh dam toh 1 kg te 350 koi kena, itya toh kauri toh kata shuru hoise. 350 bi hobi, 400 bi hobi, thik ase, okay ase. Hoile bi, kobola kotha ekta ki ase Nagaland te. Ama khan Nagaland te itya 350 hoile bi thik ase. Bishi khushi ase. Hoile bi pala namaribo lage de. Pala namaribo lage, 350 hobo, thik ase, 1 kg. 350 te 1 kg, exact 1 kg pabo lage. Kunuba khan manu khan toh 1 kg kini na kha khan ase. Kunuba khan toh 2 kg. Aro dangor sap khan toh 10 kg, 20 kg ena kini na khai. Tai khan toh ini 3 kg, 4 kg pala mara toh najanibo. Hoile bi 1 kg 350 pra kini kena kha khan karne toh apni khan 1 kg napunchi kena, itya adha kg pra olop bishi, 1 kg napunchi kena ene dile toh bishi bekhai. 350 di kena kini na kha khan. Etu pra morom pra moi request kuribo mon ase, itya kiman kauri kati kena ase, pala mara khan bishi ase. Apni khan la opor te ami kobole, ami request kuribo mon howa toh morom pra apni khan Ishwar ke prarthana kuri toh na, morom pra pala namaribi. 350 hoile bi thik 1 kg exact dibi 350 pra. 400 hoile bi 1 kg exact dibi. Morom pra apni khan ke ami request kuri ase. Pala toh namarile bhal hobo koi kena ami la side pra request kuri ase. Thank you.